somit Christi zurück zu The Outer Worlds. Wir spazieren nun zu diesem Herrn Glockentimer Moore und reden mit ihm hier in Fallbrook. Naja, schöne Gegend, erinnert, wie ich in der letzten Episode gesagt hab, oder in den letzten Episoden, irgendwie so an No Man's Sky. Naja, gut. Trouble checking in? Or you might need directions to the amenities? If you're locked out of your cabin, a replacement key costs 50 bits. Probleme. Erzähl mir von der Freizeitanlage. No reservation, no problem. Day trippers are always welcome in our saloon. Straight back and to the right. If you hit the falls, you've gone too far. Check in with Ms. Malin. She'll set you straight. I am here to anticipate and facilitate your needs, patron. Wo bin ich? Was ist das für ein Ort? Guess it's true. Fallbrook really is the best kept secret in all of Monarch, excepting the Boarst Factory's secret ingredient. We're a leisurely stopover for the more adventurous spacefaring traveler. Understand? Natürlich verstehe. Nein. Man, oh man, it has been a blue moon since I had to break out the hook'em spiel. Allow me to paint a picture in your mind. A parcel of pure paradise nestled beneath a waterfall within a mountain. We've got activities of leisure. We got proclivities for vice. We got booze and bets and non-communal beds. Sublight owned and run, so you know you're safe while you're breaking the laws. Check in at the saloon to start spending your bits now. Ich bin mal wieder weg. Ein sehr interessant anrüchiger Mann. Oh, well, this is certainly a town, I think. Fallbrook's great. Anything you want, they've got it. So long as you've got the bits. Naja, ob ma die Bits dafür haben, das weiß ich net. Vielleicht verlangen se überall Bytes, das weiß ma nie. Gast, Gast. Schaut wirklich aus wie No Man's Sky. Hilfe. Und na, No Man's Sky zeig ich sicher net, weil das dauert ma alles einfach zu lang. Da hätt ich müssen schon bei Release anfangen. Sublight-Schläger. Nelson Mason. Okay. Take a gander at that mug. Ach du Scheiße. I ain't ever seen someone so adept looking my whole life. Watch yourself, Captain. This guy's got eyes like a sprat set on stealing your dinner. That's awfully kind of you, mister. Oh, now, come on. All I mean is, well, rather that you don't seem like the usual pigeons we plug. No offense, of course, if you are a Byzantium Goldblood. Say, I'd like to do you a favor. Might I interest you in a surefire scheme? Wink, wink. Mit Schmeicheleien kannst du alles erreichen. Sprich ruhig weiter. Hast du gerade Zwinker zu mir gesagt, anstatt mir richtig zuzuzwinkern? Arme verschränken. Hoffentlich ist der gut. Hast du gerade Zwinker zu mir gesagt, anstatt mir richtig zuzuzwinkern? Don't believe I did. No. Wink. Pure and simple, it's like this. I run our drug delivery service. Recently, I had the genius idea to cut costs in half by swapping our autoloaders with faster, cheaper sprats. Lass mich raten, wir stecken die Hälfte ein, die du einsparst. Das ist wirklich eine geniale Idee. Lügen 1, was für eine brillante Idee. See? I know a fellow genius when I clap eyes on him. Too right you are. Only problem is my sprat carriers ain't arrived from their latest run. As I was saying, you look more capable than most of the hoopleheads around these parts. What say you locate 'em and retrieve the goods for me? In return, I'll cut you 5% of the profit. Okay. Scheiße, so gut bin ich noch net. Scheiße. Ich helfe dir gerne. Ist ja nicht so, als hätte ich nichts Besseres zu tun. Wo soll ich anfangen, nach deinen fehlenden Sprat-Kurieren zu suchen? I run my sprat carriers back and forth through the shipping tunnels near the waterfall. Ought to check there first. Good luck. And don't get any ideas about pilfering the drugs for yourself. Ich helf dir. Was that sarcasm? I'm going to assume it was not. If it's sarcasm, you've got to show it somehow, like with a wink. My sprat carriers scurry back and forth through the shipping tunnels. Any trail ought to start there. When you've got the goods, I'll be here. Mädels, auf was hab ich mich da einlassen? Das entwickelt sich ja immer mehr zu einem Kasperltheater. Jetzt schauen wir dann gleich einmal Tagebuch. Kleines Andenken. Da müssen wir zurück. Okay. Okay. Celia, die mit Sanya Nandi im MSI-Gebäude arbeitet, sollte über den Verbleib von Grimms Poster Bescheid wissen. Das Notsignal: Kehre zu Gladys auf der Groundbreaker zurück. Ah, da war was, genau. Da muss ich noch ein bissel warten. Kritische Lösung. Wir machen einmal das. Schrottsammler im All. Lydia Hagen leitet Sublight Salvage Shipping. Ihr Büro befindet sich auf der Promenade der Groundbreaker neben dem Spratwurstverkäufer. Naja. Und wo müssen wir da jetzt hin? Oh Gott. Achso, da müssen wir wieder aus Fellbrook raus, oder was? Warte mal, wo ist denn die Karten? Na. Ach so, da müssen wir, ach so, da können wir in Fellbrook bleiben. Okay. Aber wir sollten schauen, dass wir was verkaufen, weil wir haben ein bissel was, schau. Da. Viel zu viel. Ich bin ein Trottel. Ich hab ja irgendwo, also nein, das war sich aber eh nicht ausgegangen. Nö. Das weiß ich nicht einmal, wenn ich jetzt einen Anzug hätt mit Sprachfertigkeiten, das wär sich nicht einmal damit ausgegangen. Na, wurscht. Uns wird schon was. Oh! Bist du ein... Das ist ein Verkaufsautomat. Jawohl, Baby. Warte mal kurz. Verkaufen, verkaufen. Wir müssen unbedingt etwas verkaufen. Ich hab so einen Drang, was zu verkaufen. Verkaufen. Was ist denn das? Mac Dietrich. Überbrückungskontakt. Na, das werden wir uns halten. Waffenteile. Halten wir uns? Halten wir uns. Halten wir uns. Was ist da alles? Das sind alles Mods. Griffs, Bingo, bla bla bla. Transpiri, transpira. Ich bin leider wieder da. Inspiriert von Bananen. Okay. Jetzt schauen wir mal grad da durch, was wir alles brauchen. Ich weiß halt jetzt auch gar nicht. Ah, da oben ist das Gewicht. Okay, ein bissel was können wir noch tragen. Weißt du was? Das machen wir anders mal. Wir schauen uns da jetzt einmal durch und dann, ich glaube, wir werden ein bissel länger da verbringen in Fellbrook. You seen Arthur today? Nah, last time I saw him was, stars, I can't remember. Days. You don't think he got crushed during the bridge collapse? It was his team running that drop? Sure puts things into perspective. Aha. Malin's House of Hospitality, okay. Ein Spital, ein Gebäude für Spitalitäten. Was ist da? Wieder Verkaufsautomat. Wir werden jetzt mal schauen, was wir da in den Dings finden. Wir benötigen nämlich diese komischen, ja, diese Heilungs-, ne? If you're feeling like the civilized type, the waterfall's a good spot to wash your clothes. Aha. Mädchen, ich weiß zwar jetzt nicht, was du damit meinst, aber scheißegal. Ich will dich nicht in... Okay, es geht schon wieder los. Okay, das ist alles zum... Kurzen Augenblick, ich werd da jetzt mal speichern, weil ich glaub, ich werd wieder draufgehn. Ich werde das Zeitliche segnen. Au! Boah. Ich liebe meine Begleiter in dem Spiel. Ja, da machen se wenigstens Sinn und da kennen se was. Waffenteile, immer gut. Pharmaka, okay. Scheiße, das is Stehlen. Wenn ich allaa wär, tät ich's ja sofort machen. Lederhelm mit Schutzbrille. Oh, mit Medizin. Her damit. Weil du brauchst das nicht mehr. Aber da is ja noch, was is denn? Also Nelson, okay, da müssen wir wieder zurück. Naja, kurz und knackig, warum nicht, gell? Weil die Musik mit der Gitarre is geil. Hat was. Das ist ein Gast aus Fellbrook oder in Fellbrook. Den Rest werden wir uns erfahren oder erlaufen. Was ist da hinten alles? Ist ja alles Fladern. Sublight-Mitarbeiter. Was ist denn da hinten? Super, alles Fladern. Mein Gott, na. Okay, den Rest dieser Episode werden wir mit Verkaufen verbringen. Aus. Was ist da? Ach so, kaufen. Ich bin so dumm heit schon wieder. Nö. Warte mal, wir brauchen Adreno. Nö, das brauchen wir auch nicht. Wir wollen mal was verkaufen. Wenn ich doch nur wüsste was, wüsste was, wüsste was. Mech-Dietrich, Rüstungsteile, Waffenteile, Überbrückungskontakte. Warte mal, wie geht denn das aus dem Schas da? Ah, so geht das, okay. Mötafleisch, die Ringe. Weg, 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 weg. Energiekanister enthält die Energiezelle für eine Robotereinheit. Ah, der ist leer, okay. Pneumatischer Kolben. Weg. Glänzender Servo, du wärst stolz, aber okay. Naja, wurscht, brauchen wir nicht. Schwungrad. Na wurscht. Kühlmitteltank, weg. Weg. Das haben wir gesagt, behalten wir uns. Da, diese ganzen Mods, die werden wir uns halten. Jetzt gehen wir mal den Schas da, weil du siehst, da haben wir ja auch einiges. Was ist denn das? Spacer's Choice. Injektor zum Anregen der Zellheilung. Aha. Weg. Ja, wurscht, das brauchen mer alles net. Wir werden uns da schon irgendwie zurechtfinden. Weg. Wie gesagt, die Spritze, da halten mer uns noch e bissel. Plus 25 Prozent Grundleben, hält 2 Minuten, weg. Ich weiß, ich hab jetzt sicher wieder irgendwas verkauft, was mir eigentlich das Leben retten könnte. Aber was der, wie das ist, das ist halt immer so. Stimulation durch Inhalation. Anführer, Begleiter, Fähigkeiten. Nee. Vorgeschnittenes Brett. Na, kurzen Augenblick bitte. Erst, ich bin schon alt, ich muss immer wieder schauen, dass ich mich anders hihock, weil anders geht's ja bei mir nimmer. Na ja, gut. Dauer negativer Statuseffekte, entfernt außerdem Ohrenschmalz jetzt mit Aktivkohle. Das ist gut, ja. Das gefällt mir. Wodka, weg, brauchen wir nicht. Ah, weg. Weg, weg. Hält 30 Sekunden. Oh, das halten wir uns. Das halten wir uns auch noch. Weg. Konzentrierter praktischer Pillenform. Fühlst du dich matschig? Konzentration. Oh, die halten wir uns auch noch. Oh, jetzt geht's ins Eingemachte. Da, Alter. Alt wie ich, ich sag das. Ja, alt darfst nicht werden, ich sag das, wie's ist. Was haben wir denn da? Rüstung. Medizin, Stufe 15, die halten wir uns. Tech-Fertigkeiten, weg. Leicht-Handfeuerwaffen. Mehr halten wir uns. Halten wir uns. Schleichen plus 7, halten wir uns. Okay, halten wir uns. Das ist so ein Goldschas, gell? Ja, halten wir uns. Halten wir uns. Stufe 3 weg. Bissel auf die Stufe auch schauen, weißt? Stufe 2 können wir wegtun. Stufe 1 tun wir weg. Stufe 1 tun wir weg. Stufe 3 tun wir weg. Stufe 1 tun wir weg. Stufe 5 tun wir weg. Stufe 10 lassen wir dabei noch. Maximaldistanz für Schlossknacken, 2,5 Meter, cool. Überzeugen plus 5, das halten wir uns noch ein bissel. Weg. Haben wir da einen zweiten gehabt für Schleichen? Ich glaub, wir haben so viel schon, was Schleichen angeht. Tarnung, das lassen wir uns. Was, das lassen wir uns? Na gut, wenn's meinst. Stufe 4, weg. Ach so, warte mal kurz. Stufe 1, weg, weg. Warum hab ich noch immer so viel Stufe 1 mit? Kannst du mir das erklären, bitte? Weg. Stufe 12 halten wir uns. Stufe 10, Dialogfertigkeiten plus 5. Den halten wir uns auch noch. Stufe 8, Wissenschaft. Halten wir uns noch ein bissel. Den halten wir uns noch ein bissel. Den tun wir weg. Stufe 11. Halten wir uns alles noch ein bissel. Okay.